Ӗнер Шупашкарта пулса иртнӗ синкерлӗх пурне те сисчӗвлентерчӗ. Вӑйлӑ ҫумӑр ҫунипе тӗп хулари Мускав кӗперӗн пӗр пайӗ кӑнтӑрла иртсен ишӗлсе аннӑ. Юрать-ха никама та инкеке лектермен ку япала. Строительсем тӳрех ӗҫе пуҫӑннӑ. Хулан ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ районӗпе центра ҫыхӑнтаракан кӗпере васкавлӑн хута ярас тӗллевпе ҫул-йӗр ӗҫченӗсем ҫӗрӗпе ӗҫленӗ. Мост отряд 41 пӗрлешӳре ӗҫлекенсем кӗпер ҫинчи ҫӗвӗсене ҫӗнетнӗ пулнӑ. Хӗррисене юсаса пӗтернӗ хыҫҫӑн рабочисем ӗҫлемешкӗн ҫул варрине куҫнӑ. Анчах вӑйлӑ ҫумӑр ҫунипе кӗпер чӑтайман. Шыв кӗпер тӗрекӗсем патӗнчи хӑйӑра юхтарса янӑ. Ҫавна пула Мускав районӗ енчен кӗпер варри пӗр пайӗ йӑтӑнса тухнӑ. Телее, кӗтмен ҫӗртен пулса тухнӑ пӑтӑрмахра никам та инкеке лекмен. Коммуналлӑ хуҫалӑхпа пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хулари тирпейлӗх управленийӗн аслӑ инженерӗ Андрей Дьяков пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗпер конструкцийӗ малтанах ҫирӗп пулман. Ҫапла пулса тухасса никам та шутламан. Васкавлӑ юсав ӗҫӗсене пурнӑҫламашкӑн республикӑри Чӑвашавтодор тата Дорисс ҫул-йӗр организацисем хутшӑннӑ. Вӗсем 30 тӗрлӗ техника уйӑрнӑ. Зеленострой организацирен 25 ҫын пулӑшма килнӗ. Халӗ кӗперпе машинӑсем йӗркеллех ҫӳреме пуҫланӑ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, Мускавпа Ленин районне ҫыхӑнтаракан кӗпере Республика кунӗ валли туса пӗтереҫҫӗ. Халӗ унти авари тӗлӗшпе служба тӗпчевӗ пырать. Татьяна Баранова, Александр Петров, Республика.